Eyo minjhani bafethu i DJ Jonathan Gomes aka Mr Little Bit Taller. Namuntlha ni ya tsavula risimu ra DJ Henzo. Ma swi tiva ku me loko ni tsavula risimu ni ya tsavula ti-rhyme endzeni ka risimu. A ni ngheni helo ka lyrical content me ni fika ni tsavula risimu. A hi fambeni swin'we hi ya pfunana ku xopaxopa minkhuluko kumbe ti-rhyme ka track. DJ Mix the most baba kada kana iskero bia meet awe beri fala shaka ni correct no pela mgara yes kali isa tepi ay logo bano me ambana wala poila bangwana wema poila na siri me no bisi fine logo bano me kala na wena poila bangwana wema poila na siri me no bisi fine era na chumu abuto ni twanana isama tanzana kasi wayanga shita mara leso aranzana kasi wayanga bulange swapa unachuma nafananga bulange era mgango mikaze kamara itwanane swapa unachuma nafananga bulange logo bano meyambana waipoila bamwana logo bano meyambana kasi poila bamwana uri me angasambi futhi me nwana nomo uri me a ni nga hlambi ndzi ni n'wana nomo. So a hi tweni ka ntila lowu landzelaka ku i ta swi kota ku maintain-a rhyme hi mpfumawulo wo yelana na loyi a nga heti wona ntila ku nga nomo. A hi tweni. A ni lo saseka ni bihe ni tlhe ni kula na gomu. Nomo na gomu i swilo leswi swi sawundaku ku yelana. Ni twa nga ku i swi kotile ku maintain-a rhyme la. A hi yeni mahlweni hi twa ku ya mahlweni i swi endlisa ku yini. A ndzi na mahanyelo ndzi pfumala na future. Se a hi tweni ku ka ntila lowu landzelaka u ta swi kota ku maintain-a rito ri sawunda ku fana na future ke. Ni pfumala na swa le ndlwini ka yindlu ni pfumala na furniture. Furniture na future i swi sawunda ku yelana. So i hete mitila leyi hi ti-end hi ti-near rhyme. Sweswiwani mara le ku tirhiseni ka ti-end rhyme ku i le ku rhymeni na makumaka mantila sweswi yi vitana ti-end rhyme. So i le ku endleni swona hi mukeni. Loko u hambana please u nga ni thyakisi vito. Okay, vito na yindlu swi rhyme ku fana. Loko u hambana please u nga ni thyakisi vito hi ku ni pfumala na yindlu. Swi le kusuhana kusuha i ti-end i ti-near rhyme nchumu le ku dyondzeni mani ti-rhyme ku rhyme leyi vitaniwa yini mani ku ni le ku swi endleni kahle. Loko ha ha rhandzana swihoxa u nga swi voni na. Rhandzani process hinkwayo mara mi nga swi boxi na voni i ti-rhyme sweswo swi le ku kurani na mpahla please sweswo nga swi vuli. A hi yeni hi ya twa ku ka ntila lowu landzelaka u ta swi kota ku maintain-a rhyme hi swin'wana swo yelana na u nga swi vuli ke. Loko hi hlangana kasi mina a ni mbale yini a nga swi kotangi ku maintain-a end rhyme kumbe near rhyme kambe i tirhise nkhuluko wa twalela ndleveni ku i ri ni pfumala swimbalo mara loko hi hlangana mina a ni mbale yini i xivutiso kambe i nkhuluko wa ntwalela ndleveni. A hi yeni mahlweni. Wa rivala ku hi me ni nga n'wi xavela foyini i rhymisa ku a ni mbale yini na foyini swi sawunda ku yelana nyana sweswo. Se a hi n'wi nyikeni benefit of the doubt and rhyme. Leswa kahle ni nga n'wi ndlela a nge swi point. A hi yeni hi ya twa ka ntila lowu landzelaka ku i ta tirhisa rito ro yelana na point ke. A nga swi kotaka ku maintain-a i eka chorus. A hi enjoyeni chorus hi ta vuya hi analyze loko a heta chorus. Loko vanhu mi ambana wena poila van'wana wena poila na siri mina no bisi fine. Loko vanhu mi kala na wena poila van'wana wena poila na siri mina no bisi fine. Era nena chumu abuto ni twanane isama tanzana kasi wayanga shita mara leso aranzana kasi wayanga bulange swapa unachuma nafananga bulange era mgango mikaze kamara itwanane swapa unachuma nafananga bulange
loko vanhu mi hambana wa yi bohila van'wana loko vanhu mi hambana kasi bohila van'wana munhu u pretenda ku ri langa vo vuyepi munhu wa pretenda ku laha nga kona u happy a hi tweni ku ka ntila lowu landzelaka i ta heta ntila hi mpfumawulo wo yelana na happy ke mara swa n'wi tikela vutomi se byi heavy swa n'wi tikela vutomi se byi heavy swi kotile ku maintaina rhyme ka happy na heavy swi sawunda ku fana i rhyme swilo sweswo bisu byela vanhu ku ri humeli ka mbyana i byela vanhu ku humele ka mbyana a hi yeni hi ya twa ka ntila lowu landzelaka u ta swi kota ku rhayimisa mbyana hi rito ra mpfumawulo wo yelana na mbyana ke mara ripele dyambu a nga si khuluma hi mina a nga swi koti ku heta dyambu a nga khulumangi hi mina a nga swi kotangi ku rhayimisa mbyana na mina like hi ku ya hi mina ni twa loko lo tlhela a tirhisa identical rhyme ku mara a nga swi koti ku peta dyambu a nga vulavulangi hi mbyana a swi kotile ku maintaina rhyme anyway a hi mukeni ka munhu loyi mani mi tshama hansi na yena ekani munhu yaloye mi tshama hansi na yena a hi yeni ka ntila lowu landzelaka hi twa ku ta swi kota ku rhayimisa rito yena hi mpfumawulo wo yelana na swona ke mi byela ku ra tika khuluma hi mina a nga swi kotangi eka mina hi tweni ku ka ntila lowu landzelaka mina i ta hi rhayimisa ke loko munhu meka yena n'wi rivala na vito a nga le ku byeni i le ku floweni ke mo ni tlanga track loko a ka a flowa ni ta yimela laha ku nga na ti-rhyme sukela ku nkonela ka vatshami va tika n'we vanhu vo tima loko mi tala na makora loko mi tshikana na munhu ka Facebook ma swi posta okay vona na posta n'we vanhu va ntima na mi vona loko mi tshikana ka munhu ka Facebook ma swi posta i swi kotile ku maintaina ti-rhyme a hi yeni mahlweni wo twa ku n'wi lava luya mina o ni fosta o twa ku a ni n'wi lava loya o ni posta na foster i swi kotile ku maintaina rhyme a hi mukeni na no n'wi potelela u tlhela i n'wi pota khale lexi hinkwaxo a wu nga swi voni majola i maxangu ya mujolo i maxangu ya mujolo mujolo maxangu ya mujolo anyway mina ni ti kumile ti-rhyme leti a ni ti lava ka track leyiwani ni kume ti-rhyme mara ti tala ngopfu loko no ya hi ku rate track ku hi tlhelo ra rhyme ni nga n'wi nyika tingani ni nga n'wi nyika 5/10 hi ku a nga rhyme line by line but i swi kotile ku at least risimu ri nandziha a heta mintila hi ti-rhyme ka mintila mimbirhi i swi kotile ku tirhisa minkhuluko ya twalela ndleveni kambirhi kumbe ti-ear rhyme leswi swi ni kombisaka leswaku ka hip hop ya Xitsonga hi le ku teni kahle hi le ku swi endleni kahle hi tlhelo ro tirhisa ti-rhyme ha rhayima ha tirhisa mixaka hinkwayo ya ti-rhyme ku ri ku hi ka hi nga swi tivi swin'wana ku i ti-rhyme muni mara ha zama ku hi flowisa sweswo mina a ni ri ngomani wa madlayisani aka Mr Little Bit Taller ni ka ni ku ni hetisa sweswo ni xoperile ti-rhyme leti ni nga ti xopa and track a yi ri kahle na n'wina ma yi twa track yi kahle bye bye.